Mayong buntag mga idol, welcome to my vlog. So for this video mga idol no, mamahawtan ninyo unya ang atong sudan kay sinigang na baboy. So mao ni atong tirahon karon mga idol no. Kay mao man ni ato ang nahuna-hunaan kagahapon mga idol no, nga magsabaw ta og baboy mga idol. So o ni siya nga ato ang pagkaon no, karong buntaga. So init kayang sabaw mga idol no. Unya ato gihapon ni siyang parisan o ginamos. Nagbibida pa rin ang ginamos mga idol no. So nahurot na kong kamuti. Tulog yun kaadlaw nga kong bati mga idol no. So taod-taod gid siyang unsa ni usa nahurot niya mo relax sa tagkamote mga idol. So balik na sa tag rice. So sa buntag rice unya sa udto half rice lang unya banana Q. Then sa gabi kay sudan lang. So mao na to ang diet mga idol no. So di lang ta magpatakag kaon og rice mga idol kay taas kay siya o sugar. So kanilang no, ingon ani ka simple gihapon natong sudan mga idol no sa buntag. So mura goods raman kay ni kaya atong gigamit nga kanang unsa ni karni kay pure siya nga unod mga idol no, na siya part sa ribs unya naapod siya yung mga unsa ni asa man na siya dapit nga mga parts no, basta pure na siya nga unod mga idol, wala na siya sagol nga tambok. So manyato na siyang gibutang ag daghan king gulay no. Nakakita tagahapog gulay so medyo may kamahala ng konti. Pero kinahanglan man natong putangan mga idol, so agwanta lang tan. Ang atong gulay ron no sa merkado mga idol kana akong gipalit, nakagasto ko nag mga 160 dana na siya sa lamas. So medyo taas-taas gihapon na siya ng presyo no. Pero kasabot ta kay bag-o pa man na unsa ni nauli-ulian gikan sa Baguio mga idol. So dinhi na lang no, kutob antong ma-share karon sa sunod na pong video. Amping tang tanan.